Kawula mabhelo la ngozondo khubona oqondo amafunda bezitho nontanda kuphakanyiswa ngovapho mnoma nontshanga sodibandlela koguqa kandlela ngosompisi ngontuliza nkomo. Saturday namhlanje is the 26th of February is 2022. Luloko losuku esesincokole sidiza amahlebo ngalolu suku, siyafundisana, siyakhuthazana, siyacebisana ngalolu suku. Sithi nawe ke phosa esivivaneni ukuba ikhona incoko ubhele makaze nayo yitsho apha kwi-comments ukwenzela ukubana sididiyele size nayo ngaphambili ididiyelekile yavuthwa yayinto efanelekile ukuba ingaphakelwa abantu bayonwabele. Namhlanje ke bantu abahle sincokola ngomba othi your pursuers, aba bantu bakuthakathayo bakuleqayo kudala bekuleqa bekuthakatha abanamandla. Aba bantu bakuthakathayo abanamandla mntanomhle, qha ke we give them a lot of credit abantu abasithakathayo while nabo beyazi ukuthi abanamandla. Sincokola ngaloo nto ke ngalo olusuku lanamhlanje, siyigxininisa siyiphindaphinda njengesiqhelo into ethi you are a soldier for your own soul kweli lizwe siphila kuwo lo mhlaba. Ulijoni efamba lilwele ubomi balo, not ulwele ubomi bomnye umntu, your own soul. Nanso ke into esabe sincokola ngayo namhlanje. Le video you can come back to it nasemva kweentsuku ezithile nasemva kweveki, kuba kaloku this is into engumphako in this journey of life. Enye video kudala sifuna uzenza simane siyipostpona is one of our favorites because igxininisa lento ichoyo ethi you are bound to win, you are meant to win. Nguwe lona uziyekelelayo. Singayitsalanga ke sinjalo, sithi maswagawule siwarhuqu kwenzela balithi litshona eli la Saturday sibe sifikile apho kufana sifike khona. Ithi incoko yanamhlanje aba bantu bakuthakathayo abanamandla. Ithi le ncoko lamagqwirha kujikelezayo kudale kujikeleza awanamandla. How do you know ukuthi awanamandla? Akuqala lamagqwirha ube ungena kwanto eyazi kwanto ngobugqwirha, akujikeleze uthi mntanomhle ukhuselwa yintoni. Ukhuselwa zezinto zikujikelezayo zihamba nawe sithi zizihlwele, sawuthi zizinto ke kuba kaloku is beyond description lento yaba bantu badala, lamanyange asiphahlileyo, aba bantu badala basikhuselayo bakukhusele ube ungakholelwa nakubo. Ngelinye ixesha ubathuka, ubabiza ngamagama, ubabiza amadimoni, ubabiza loo nto babe bona besagxilile apha ekukukhuseleni. Sincokola loo nto ke uda sithi phambi kokuba singene kuyo le ncoko sizamane siyiphindaphinda ke le ndawo kude kuyofika olu suku apho sithi khona wena mntu okudala ufuna i-herbal shop yakwabhele. We've always been online, okwakaloku nje sise-online, kodwa kule nyanga kaMarch ikhona i-herbal shop elapha eKids Beach. Njengoba ndithetha nawe ikhona kodwa ise-empty mntanomhle, sisayilungisa sisayipotoloza kuzawuthi ngekudala siyichaza ukuba ivulile. Ilapha eKids Beach apha kanye egarage, wena mntu oyaziyo imonti okanye xa ufika nje eKids Beach the very first building on your right yiyo igarage filling station. Lapho ke i-herbal shop yalapha ekhaya apho uzawufika khona ufumane okufunayo kwasevenkileni. Sithi ke wena mntu othi ufuna amayeza, ufuna iziwasho, ufuna essential oils, i-crystal stones nokunye nje okuninzi, uzawufika zikhona phayana ekhaya evenkileni. Masibuyele ke kuyo le ncoko yanamhlanje ethi abantu abakuthakathayo abanamandla. Mntanomhle, sizayiqala lento apho iqala khona ukwenzela uba sihambe nayo siyotsho apho ima khona ukuprove ukuthi unamandla man, unamandla kunoba uzicingela phambi kokuba uzalwe. Kukhona abantu who were your pursuers, beleqa umamakho, beleqa utatakho, beleqa abantu bakokwenu besithi sozubekho sozubento. Waqina mani umuntu okukhuseleyo wathi lona umntwana ingowam nje ngowam, kutsho sosihlwele sakokwenu ungasihoyanga ubungasazi ngelo xesha bakukhusela abantu bakokwenu.
ungekazalwa bekhusela abazali bakho, kuba kaloku obubomi bakho buyafunwa esihlweleni, kuba kujongwe lutho apha kuwe, kujongwe umntu ozawuvusa umzi, kujongwe umntu ozawukwenza imicimbi yalapha kweli khaya, umntu ozawuhoya eli khaya. Kuba abantu abadala into abayifunayo yiyo leyo, ukuthi amakhaya abo siwahoye. Is also an issue of illegacy, ukuthi abantu basemabheleni bathi bayawufuna lo mzi ukwenzela ubana ungapheli, bazophila ngoba bephila kuwe mntanomhle, bakukhusela ke kuzo ezo zinto ezazileqa abazali bakho. Aliphelelanga apho idabi, bakuleqile bakuncama ke up to a point kwacaca uba akukho kubuya ngamva, kufuneka uzelwe. Yathi gqila nto man iyi-bundle of joy. Ebona ke xa sesiyenza apha izotyiwe ingathi uyilaa nto mos, uyayiqonda laa nto sithetha ngayo. Nantso yathi gqile nto inguwe. Bundle of joy, ukhathwa zizihlwele zakulo mama, izihlwele zakulo tata, zabe zifika nawe kweli lizwe, kwathiwa nanku size naye ephila, bekuthathe from nothing. Ukuba uyayiqonda into yomntu, you come from nothing, you come from a sperm, you come from an ovary and an iqanda mntanomhle. You developed le nto ingumntu, yaphila with the soul and the spirit, coming from nothing. Wathi gqi as this bundle of joy, in spite of the attacks in the 9 months usesiswini sikamamakho, the effort uleqwa into yonke, the bacteria, the viruses, abathakathi, wakhula mntanomhle. Uthe nje basewuzelwe akwathiwa uyayekwa kuba noko ngoku sewumdala okanye sewuphumile kumama wakho, bakuleqa ungumntwana ungazinto, bakuthathela iincwadi esikolweni, bakuthathela loo nto, bakuthathela yona your underwears, kuzanywana nokubana ungahambeli ndawo. Ngabantu ke wayo pursuers abakuqale ungekazalwa, udibana nabo ke kwiikona ngeekona nje budlala njengomntana, kwizinto ezifunwayo apha kwebumelwaneni, apha kanye phakathi kwekhaya uyajikelezwa, kufuneka ukuba ungabiyonto. At this stage awukazi kwanto mntanomhle, usakhuselwe ngalamanyange, sinqula wona, sikhala kuwo, siphahlayo, sisithi singabantwana benu. Ngeli xesha ungumntwana under their protection, awazi kwanto. Bakuthathile abazali ke mntanomhle, bakusesikolweni, kuba abazali bafuna ube ngulo vusa umzi, fanele bawuvuse eli khaya. Uthi xa ukhulile ube yiloo nto fanele uba ube yiyo. Esikolweni awuyekwanga. Aba bathakathi banabantwana babo, but they are initiating to ubuthakathi. Uqhutyekiwe naphayana, kusenziwa imikhuba, kwalo bhako uphatha esikolweni, ufakwa amasele mntanomhle, kwakwesikolo kuhlala izithunzela, kwakwesikolo kwiinto ezigalelwayo, kwakwesi sikolo lidabi. Esi sikolo kuso is also a war zone. Sithi at this stage, you're not even a soldier for your soul. Bakhona abantu abakulwelayo, abakukhuselayo, kuba kaloku wena awukazinto. Mhlawumbi at this stage nabazali bakho sebeqalisile ukukuphathisa izipoponi ezithile, sebeqalisile ukukubophela ngeewulu ezithile, ukukuqaphulisa ngobhele. Wayigqiba naleyo kuba kaloku kuyaliwa and nawe awuziyekelanga, nabantu bakokwenu abakuyekelanga. Wayophangela mntanomhle, apho uqhubekile ukuleqwa ngamagqirha adibana nawe ebomini, abantu abadibana nawe kule ndawo bekuleqela into abakuleqela zona, umona, omnye ufuna uthandwa ibhosi, omnye ucimba uzam-overtaker, omnye ucinge yakhe into, bajikelezana nawe mntanomhle. Kodwa noko sewubhadlile ngoku, sewunazo iziphondo ezithile ozilandela ngokwakho kwiindawo ezithile. Sewuhamba osiyazi nawe, sewuyazi ukuba kuyaliwa kweli lizwe. Sibhekisa kuwe mntundini, sithi ngelinye ixesha awukazi kwanto, usazifukuzela nje ugila abantu, awuboni noba kuyaliwa around wena, kodwa ukhuselekile. Abantu abathakathayo abakuyekanga, abanye sitsho baphuma apha ekhaya, abanye badibana ubumini, abanye barhuqa ezicaweni, abanye balanda kuloo ndawo.
kwakule relationship ukuye kulo mtshato ukuwo basekhona abanye ngaba bebefuna lo mntu uthandana naye, lo mntu utshate naye, abanye ngaba befuna wena, bakubiza ngezikhafulo. Sichitho ke loo nto, isikhafulo mntanomhle sisichitho. Xa usithi makabuye abuyele kum ubanibani, uthi makasuke kulaa ndawo akuyo, in other words umchitha kulaa ndawo akuyo, nawe ke uphantsi kolo xinezelelo kuyo le relationship, kulo mtshato, kuba kufunwa wena ngelinye ixesha kufunwa lo mntu utshate naye, lo mntu uthandana naye, lo mntu uhlala naye, kuba kaloku bambone fanelekile nothi kuwe, okanye lo kubizayo ukubona ufanelekile ngoku, bungafanelekanga kuqala. Abanye bathi xa bejonga le nto ukuyo le relationship bayirhalele, bathi mabayichithe kunoba ibe nguwe okuyo. Nantsi into esitshoyo ke mntanomhle, sithi eli dabi lifuna ukuthi unganikezeli, lifuna ukuthi ungatyhafi, lifuna ukuthi every day uyazi ukuba usedabini, ezo toilet uzibona ekhaya, ezo mpethu uzibonayo, ezo gca uzibonayo, uyazi bayiphathi yedabi lena ithi le nto, put one foot in front of the other. Kuyaliwa apha, is a battle, is an uphill. Ukuba uyanikezela uzawutyibili kuyowa mntanomhle, baku-overtake abanye banyathele phezu kwakho, kuba kaloku ngoku wena uyile nto kuthiwa yi-lost cause. Keep pushing, keep fighting, one foot in front of the other, keep looking at the bigger goal. Kuyiwaphi kule nto bubomi? Kufuneka ujonge ikhaya, nantso into ephambili. Funeka ujonge abazali bakho abaphilayo nabazali bakho abangekhoyo, uzele ukuzofulfilla a particular goal kweli lizwe okanye kulo mhlaba. What is that goal? Yintoni le uyizele? Awuzuyifulfilla xa uhlele endlini uzivalele ukhala uthi bayandithakatha. Nabo mntanomhle bayathakathana, sithi apha ulijoni for your own soul. Ubhele lo ungqusha amayeza bayamthakatha. Eli gqirha likuthakathayo nalo liyathakathwa, lihamba koomangconde liyofuna amayeza, liyofuna amanzi, liyofuna into zozikhusela kwezi ndawo kuhanjwa kuzo, kuba naye ungumntu, naye uphantsi koxinizelelo njengathi sonke. Lo mntu umthembileyo uthi ungumntu onamandla, naye uphantsi koxinizelelo. Sithi at the end of the day, if you keep pushing, kufuneka kuwine wena. Remember, uthe ungekazi kwanto wabe ukhuselekile, waqhuba ukugqitha kumadabi ubungawaboni noba ngamadabi akhoyo. You won i-battles that you were not even aware ukuthi they existed. Wawina. Why ungazuwina ngoku sewubona ukuba kuyaliwa? This game is yours to win. This battle is yours to win, kuba kaloku awuhambi wedwa, uhamba nabantu abanamandla bakokwenu, abantu ababekukhusele kwiindawo bengafananga bakukhusele kuzo. Remember, nje buhlunyuka nje, zikhona iimeko ebekufanele uba awugqithanga kuzo, kodwa abantu bakokwenu bakuncedisile, bathi abe bekuleqa into zabo zabuyela kubo, bayantyizisa kule ndawo bakuyo, bayakhala mntanomhle. You're not even aware. Aba bantu bakuleqayo abonwabanga, kuba kaloku umhla nezolo njengoba bengaleqi wena wedwa nje, izikhali zabo zibuyela kubo, kuba kaloku bangabenzi bobubi. Sithi ungaziboni kule nto uthakatha, ithi wena bonke abaleqa into zabo mazibuyele kubo, mababulalane bodwa, ungakhange wena ube yiphathi yokubulala, kuba kaloku wena ufuna ukuba nyulu, ufuna ungena kubuhlwele bakokwenu, izandla zakho zingenagazi, awufuni ufika uphendule phayana ngemiphefumlo ekhutshwe nguwe actively. Uthi kubantu bakokwenu abaleqa mna, izinto zabo mazibuyele kubo. Uthi xa uthethayo, naxa uvele okwenza ezo nto kuthiwa hambozenza, kuthiwa fika uthi xa ubuyele ekhaya uthi izandla zam azinagazi apha. You are supposed to be a winner mntanomhle, and uzawuba yiyo ukuba uhlale endlini uzivalele ukhale uthi ndiyathakathwa.
uzawuba yiwina if umhla nezolo you are able to notice into zasebuthakathini and do something. Kuthiwa kwaBhele, do something. Noba wenzeni, vula ekhabhathini, kukho ntoni ekhabhathini, nje bubona ngathi uphantsi koxinzelelo, dibanisa man, uthethe mntana omhle, uthi makwenzeke into ethile nethile nethile. Kuza kwenzeka kuba kaloku sithe awuhambi wedwa, uhamba namanyanga kokwenu, amanyanga ekudala ekukhusela, amanyanga akuthandayo, abantu bakulo mama, abantu bakulo tata, bafuna uphumelele kuba bayakuthanda, bafuna ubahoyele izinto zabo. Nantso besiphethe ke mntana omhle sithi unganikezeli, khusela wena, khusela abantwana bakho, abazali bakho, abantu bakokwenu, uncedise umsebenzi wenziwa zizidlwele zakokwenu, ukuthi apho ukwazi uthatha khona udibanise, ushawutise, qhuba man. Abantu abathakathayo abanamandla. Camagu.